krótkie i smutne jest życie nasze. Nic nie uchroni od śmierci człowieka, ani nie słyszano, żeby ktoś uwalniał z krainy śmierci. Przypadek sprawił, że przyszliśmy na świat i kiedyś będziemy, jakby nas nigdy nie było. Gdyż śnienie w naszych nocach jest jak dyma, myśl jedynie iskrą w ruchach naszego serca. Gdy ona zgaśnie, ciało zamieni się w popiół, a duch rozpłynie się jak rozrzedzone powietrze. Także imię nasze z czasem pójdzie w niepamięć. Nikt też nie wspomni o naszych czynach. Życie nasze przejdzie jak ślad obłoku. Ulotni się jak mgła, rozproszona promieniami słońca i skroplona jego ciepłem. Życie nasze jak cień przemija i nie ma ucieczki od śmierci. Dalej więc korzystajmy z bogactw i jak młodzieńcy z zapałem używajmy życia. Tak, wonności i wina szlachetne niech płyną obficie. Niech się nie zmarnuje żaden kwiat wiosenny. Tak. Yeah.
Co się stało z Barabaszem? Co się stało z Barabaszem? Tak, nie wiem, spuszczony z łańcucha wyszedł na białą ulicę. Chcesz wprawać naprzód, skręcić w lewo, zakręcić się w kółko i zapiąć radośnie jak kogut. On, imperator własnego oddechu. On, wielkorządca własnych rąk i głowy. Pytam, bo w pewien sposób brałem udział w sprawie. Zwabiony tłumem przed pałacem Piłata. Krzyczałem tak jak inni. Uwolnij Barabasza! Barabasza. Wołali wszyscy. Gdybym ja jeden milczał, stałoby się dokładnie to, co się stać miało. A Barabasz być może wrócił do swojej bandy. Głośny! W górach zabija szybko, rabuje rzetelnie. Albo założył warsztat garncarski i ręce skalane z bronią czyści w glinie stworzenia. Jest nosiwodą, poganiaczem mułów, lichwiarzem, właścicielem statku. Na jednym z nich żeglował Paweł do Koryntian. Lub, czego nie można wykluczyć, stał się cennym szpicem na żołdzie Rzymian. A Nazareńczyk? Został sam, bez alternatywy. Ze stroną ścieżką krwi. Yeah.
moje ostre głowę ranią ciernie. Dusza moja ustaje.
nie będę dalej bronił tego krzyża. Nie opowiem mnie, co mi zrobicie. Dobra, dobra, chodźmy już. Nie będziemy tu stresić cały dzień. Ruszaj! Oh.
radosne hosanna. Jesteś dla nas wędrowcą, jak strój czystej wody. Duszy wytchnienie niebiańskie ogrody. Najmłodszym uczniem Janem stanę no w te przytulie.
pada po domach, w ramionach czynie swoich. Zywę go dała światu. Martwym światu oddał go jej. Płot posarpanych członków cofał się, wzrok strwożony. Nie ma zdrowego miejsca, w ciele łokalicony. Nawet na czole znaki po cierniokowym wieńcu. Na to, że gdzie chowała synocku mój jedyńcy, na próg ci podchlebiała, z miłością strzykła cujnie. Co by cię dziś skańczył, co byś umarł jako zbójnik. Płakały towarzyski, śli łzem z Nikodemem. Nim zasnie siedzieli paschy, w grób go położyć w celi. Pogrzeb, pogrzebem zawdy, choć winksy w kurowoda. I tym ostatek matko do ziemi musi złotać. Przesły już setki roków, i no ten dzień nie minął. Jej łzami, syćkie matki, swych opłakują synów. Śmierć stoi nad kołyską, śmierć chodzi ślakiem wojen. Chyba do końca świata nie łosną łocy twoje. Ja syn twój wskrzesi syćko na nieśmiertelną wiosnę. Tak, zwycięską matkę przemienisz się z bolesnej. Thank you.
uwierzy wieści zasłyszanej i komu objawiło się ramię Jahwe. Wyruszył przed nami jakby młody szczep, jak korzeń z ziemi wyschniętej. Nie było w nim blasku ani piękna, abyśmy w nim wzrok utkwiecili, ani wyglądu by nas zachwycał. Zgardzony był i odtrącony przez ludzi. Mąż boleści, zżyty z cierpienia. Podobny do kogoś, przed kim twarz się zasłania. Zgardzony był tak, że mieliśmy go zamiec. A przecież to on dźwigał nasze niemoce i wziął na siebie nasze boleści. A myśmy uważali, że był ukarany, uderzony przez Boga i poniżony. Lecz on był przeszyty za nasze występki, starty za grzechy nasze. Na nim ciążyła kaźń niosąca nam pokój, a przez jego rany myśmy uzdrowieni. Wszyscyśmy błądzili jak owce. Każdy na swą własną kierował się drogę. Jahwe zaś jego obarczył, przewinami nas wszystkich. Był umęczony, lecz zniósł to z poddaniem i nie otworzył ust swoich. Jak baranek prowadzony na zabicie, jak owca mknąca przed strzygącym ją. Tak on ust swych nie otworzył. Bo w więzieniu i sądzie został zgładzony. I któż by pomyślał o jego pokoleniu? Bo został wyrwany z krainy żyjących. Za grzechy jego ludu na śmierć go ubito. I wyznaczono mu grób z przestępcami, a pośród łotrów był w chwili swej śmierci. Choć nie popełnił bezprawia i fałsz w jego ustach nie powstał. Lecz wolą Jahwe było zetrzeć go w cierpieniu, skoro oddał się na ofiarę przebłaga. Będzie oglądał potomstwo i dni swe przedłuży, a sprawa Jahwe dzięki niemu zwycięży. Za udręczenie swej duszy oglądać będzie światłość i poznaniem Jahwe będzie nasycony. Sprawiedliwy mój sługa usprawiedliwi wielu, wziąwszy na siebie ciężar ich win. Dlatego mu wielu przydzielę w dziedzictwie i odziedziczy wielkie rzesze jako zdobycz. Za to, że na śmierć sam wydał swe życie i między złoczyńców został policzony. Że sam dźwigał nieprawość wielu i wstawiał się za grzesznikami. Więc nie lepiej.